only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's the only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi lur. Hari ini kita memancing lagi ya. Kita nyari spot baru. Ini daerah Kampung Durian Kait, atasnya Tanjung Rangas sana. Cuman kita dekat aja dari rumah karena kita terobos lewat perkebunan sini. Nah yang sini spot ini. Target saya ini kan itu lur, apa namanya? Ya macam-macam lah. Karena saya bawa umpan macam-macam juga. Oke lur ya, kita lanjut lur ya. Mudah-mudahan hari ini kasih rezeki ya. Lur, mantap. Lur. Bawang lur.
Alhamdulillah lur. Wih, bagong besar nih lur. Wih, mantap lur. Alhamdulillah. Baung lur. Lur, ini hasil kita hari ini lur. Besar-besar lur bawangnya lur. 1 2 3 4 5 6 7. Kalau ini loh gabus ini nih rezeki banget lur jadinya lur. Dapat gabus ini rezeki banget lur. Luka-luka nih. Tadi ini itu di sungai apa, di parit kecil saya tangkap dari sana, itu bawah itu besar lur. Oke lur ya, makasih yang mau nonton video saya. Semoga diberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah. Untuk yang belum bergabung, jangan malu-malu buat bergabung ya. Channel saya seru kok, tenang aja. Oke, kita jumpa lagi lain waktu ya kawan-kawan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.